Boum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Watukufu, ndo omba Mnyezi Mungu ike nganyi wa nono, mshilo wa nono, ho handza he Rabbal Alamin. Mnyezi Mungu yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Mnyezi Mungu yaripvwene shari sha hu wanadamu wa pewu. Mnyezi Mungu yadjaanlie haina pvahanu pvwalo mwana Mkomori, yamnike nvuu na swiha na unono na bahati ndjema. Mnyezi Mungu yarihifadhwi hasontsi pia, rike wanadamu wa ukozizana, wanadamu wa uhimiliana, wanadamu wa uelewana, hauka izo nde zaripvuziza. Bo Mnyezi Mungu yadjo djaanlia haina pvahanu pvwalo Mkomori, yamnike bahati na neema na nvuu na swiha. Mnyezi Mungu yahifadhwi ntsi yahatru. Mnyezi Mungu yarihifadhwi hasontsi pia. Mnyezi Mungu yaridjaanlie djo kana heri hunu duniani. Mnyezi Mungu yatowe mawade ne zitaabu zilo malahoni. Mnyezi Mungu yarinike mbapvi kwamba sitara, hauka yo nde yaripvuziza. Mnyezi Mungu yadjaanlie haina Mkomori mdzima harumwa si, yalewe ye savoir-vivre, no ubinadamu, no unadamu, hauka izo nde zaripvuziza, nde savoir-vivre, no unadamu, no unadamu, sha haina mndru ngurengo katsuelewa ukaya, hunu ridja ngaridjo ulawa, na waka wendji, na wendji wakaya kwawatsi. Wa alaikum salam Zarianti, sha owendji wadjihantsi ya ukaya, hunu mahalani haubaki dahari, na eka ndo handza haina mdzima harumwa si, yakane hikima yadjifikirie, hadjolewa ukaya arikana wendji na wendji wa maana, na Mnyezi Mungu hawatamani, ngena be sika ndo rilio, simba, ye wemba, ye mindo, ye wendo, kuku diamant. Watukufu, ngamina sujet mbili zilo très important. Sujet mbili zilo muhimu wakati kao, sufanya sujet ndzima, sha baanda ngiyo ani, yo mardi hata mardi, sha pvasa ngaridjo ndo andisa hazi à partir ya 10h30, yapvo ngaridjo shinda ridjo fanya ze live, haina usiku, hau haina troisième jour comme avant. Wa alaikum salam, la femme courageuse. Haukaya, ho mwandoni ridjo andisa hazi 8h, apvaha ngaridjo ndo andisa hazi 10h30. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Bonjour Mohamed Abdou. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Message mbili zilo très important. Ikao, ye sujet ndzima ngamwandzo haina mwanamme wambwa mdjomba, na mwanamshe wambwa mdzadze waishiye. Ye message ye ndzima ngamwandzo, nyi wanaume ikao mlona ze kartasi, mlona ze roho mbi, mwishiye ye message inu. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Message ya ani, ye sujet ya mwando, ya mwanamshe hatru ikao hamanisiwa ne mdrume hahe ni mdjomba tsoyi udjidéguiser, ikao soi-disant mdjomba, ikao nge hunu Marseille. Ze mbio zendao yamanisa ye mwanamshe hahe, ne mdrume ikao ndiyalole mwanamshe hahe. Zinu pia mdjomba hakaya pvo depuis longtemps, haka udo enda Burundi, na ulala ne mwanamshe hahe, soi-disant mwanamshe hahe, na pvo ye mwana hende hamparisa, wakati kao ye mwana, horedjo dahoni hende habahatisha mdjomba, osalo na mdzadze, pvo walo hawazi. Warambio wandjo fukoni, mdjomba ndo fikiri ukaya pvale mwanamshe hahe kadjamona, ne mwana mwanamshe hahe hamono. Sha bientôt, subhanallah. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema, yaho wadjomba lo hunu Marseille, owindji wahangu wambao wadjomba, ngwaona wandru washe, na pvanu wo wali hitima, sha zaimbu ngaridjo ndo lawa, haukaya Mnyezi Mungu kado homo lipva, wanadamu ikao watso harumwa sitara, watso harumwa ubinadamu, sha wadjihantsi uke haza hao sha hawa, kadjo enda hata shiwapatsa aibu. Si wasaya ikao ngasi madjeni, sha Mnyezi Mungu arengeze ani harinika hikima na taufiki, ngarishindo rimaîtriser za hawa zahatru, wandru, na pvo nyi wadjomba mwamba mlola nganyina wandru washe, kamtsushinda mwadjimaîtriser ze zahawa, ngamwambo nyi wadjomba, na nyi wadjomba ma fantôme. E message inu ngaridjo uyamba, wadjomba wendji walo hunu Marseille, na hunu Farantsa wadjo ndo ko wadjomba, wandjo harumwa ze ani, o wanasho hawo, wake djuma umenya na fitna, wawamanisa no wandru wamena pvanu ngwao wadjomba mazetwani, ngwao wadjomba sha avec le respect. Rihundru malezi, shika kadjaka hundra malezi. Djoka wanadamu wendji rimtswani ze nguo harumwa entsi ya Farantsa. Djoka wanadamu wendji rivumbwa ze aibu zanyu harumwa entsi ya Farantsa. Sha Mnyezi Mngu harinika mbanu kwamba différence na malezi, ika wendji wanyu nganyina wandru washe. Deuxième sujet ika ngaridjo uyamba pvanu, sujet ya mwanamme shababi ulona kartasi, ridjoka hazihulu. Ikao baanda ulona ze kartasi hazihula, halola mwanamshe hatru, wafanya mwaha, e mwanamshe kadjarenga grossesse, hasi yapvo hamtowa, hari mdrumshe katsuzeya, subhanallah. Wadiwaza ka mwana yo uniko mdru mwana Mnyezi Mngu, sha tsi mwanadamu. Ça se pourrait we mwanamshe, ayi we mwanamme urohe, ondo adjihundru ka udo ulona problème ya uza sha tsi ndi mwanamshe. Dja exemplaire djo uzamba pvanu, e makati kao, ridjoka hambe sujet inu. Watukufu, raha redjadja harumwa e sujet he mwanamshe hatru, ikao haparisa pervers buzidume, ikao o wendji wadja hunu Farantsa, wazalwa Komori, waenshi Komori, wadja hunu makartasi. Riamini uka wo tsi wa Farantsa, sha wahundru makartasi hani ha bahati, wa Mnyezi Mngu anike bahati. Wadja wadjirinde ma vampire, ngwarudi wanasho hatru na shaka na mbani nafasi. Raha redjadja harumwa e sujet, wa alaikum salam mama Nizar, ma sœur. Wa alaikum salam mama Khalida. Wa alaikum salam Fatima Ahmadi. Oui, bonjour. Watukufu, ngaridja harumwa e sujet yahe mdjomba. Wendji wahanyu, ngamdjo lo ni pensée ya Thuram, Thuram. Sheke dwandza mfikiri ze hikima zane za akili zanyu. Mdjo lo hamba ukaya, Mnyezi Mngu naripve mwana dja Thuram, mwana adabi, ikao ya ushinda garder ndrongo rohoni, wakati kao zindji na zindji, rambilwa rizidjuwao, eka dwandza rike watsovu adabu, wallahi, djoka mtsuha ze nguo nyontsi pia. Djoka mtsuha ze nguo nyontsi pia. Nyontsi pia djoka mtsuha ze nguo. Sha alhamdulillah, Mnyezi Mngu harinika hikima na taufiki. Muna ngamdjo ubloki. Ok? Sisi magaya. Mwanadamu yo uhuwa yo ndjeza âge. Mwanadamu uduhaya, mwanadamu kado kantsi. Harumwa 18 ans na 20 ans depuis. Ok? N'importe quoi. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mngu aridjaanlie heri na baraka. Wandru wadoliwa ukaya mwanadamu tsibwe. N'importe quoi. Rizalwa rikana maha mili na maha miraru. Ngarindzizao âge. Le mal, c'est quoi ? N'importe quoi. Wandzo ni ubloqué ya uhindru. Mnyezi Mngu narinike hatima ndjema, Mnyezi Mngu arinike mwiso mwema, Mnyezi Mngu aridjaanlie rike wanadamu wa heri na baraka, rike wanadamu wa udweshela ukaya ridja ngaridjo lawa, kapvana lahadja, kapvana ladja litsudjo hupva, wala kapvana lahadja litsudjo lawa. Mnyezi Mngu narihifadhwi hasontsi pia. Ye message inu ngambesho yo mdjomba tso ulo Marseille. Ka mdjomba yo djenda violent. Namdelewa, nyi wadjomba, ya ukaya, pvanu ngasi harumwa entsi inu, yanu hambwa mastehi, sha kapvatsi mdru uriyo mdjomba mdru hu. Ngono wana hanyu ntso waria, ngono wananyashe hanyu ntso waria, ngera be nyi wadjomba ikao mlemewa. Ngadjo mwambiyani. Ngono wana hanyu, walo mavoyous, walo mabandits, walo harumwa entsi inu, ritso wawaza. Ngera be nyi wadjomba mwala hitima mlo washafu. Inu respect, yo rimnikaoni. Inu respect. Adjo sisi na mwambe ni bo wadjomba. Ntsi question ukaya ngarimriyaoni. Sha mdru tsi mdru, namdje harumwa ze mimbari. Mdje harumwa ze réseaux zontsi pia. Mwono watsovu adabu walo TikTok. Mwono watsovu adabu walo harumwa ze réseaux. Wendji watsovu adabu walo harumwa ze réseaux zinu. Watsoza wandru adabu, wapvo wandru sheo, wafisha wanadamu wendji harumwa ze réseaux. Sauf Thuram. E message inu ngamrongozo mdjomba, soi-disant mdjomba fantôme. Na wadjomba wendji, ikao y a pas longtemps, rifanya message ya mdjomba, hunu Farantsa. Oui, Abdoulaye Swadik. Message ya wadjomba. Ye mdjomba woyu mdjomba wa pewu, haka we mdjomba lor mdji wa Marseille. Hakantsi ha fitna, hamanisa e mwanamshe hatsidji mwanamshe hahe, ne mdrumme. Na pvala nge pvala rangu hale nguremo. Tsilwa mwigamina zenyi shahidi. Emwana hahe mwana mshe hahe. Ndeyenda yaona ya djana pia. Katsuha, ça me fait mal. Ndjaka udjuwa ukaya ula mdjomba, ika udjo ndo nga mdzadze wangu yolala nde naye. Udjo nga mdzadze wangu yolala nde naye. Wa alaikum salam Hadi Mze. Oyi mdjomba, emwana mshe hahe. Tsidji mwana mshe hahe. Hakana mdrume hahe. Wazayo wana, emdjomba woyi hahimi ha shari, hosoni ye couple yinu. Na wetsi mdjomba ikao, yakana yakao investisse, hau yakao fanya ndrongo hosoni mwe famille inu. Finalement hadungu fitna, na upvewu, na pvale mdjomba, nge pvala rangu hale, ngurongoye mwana, tsi, ngurongoye mwana mshe hahe, yolala nde naye. Hauka wetsi mdjomba wa mbaba mdzima mdzadze mdzima nde na mdzadze. Sha nda wala wadjomba fili. Wadjikazao, na mdodjuwa uka bo wadjomba. Inu respect. Sha ika tsi kamtsovu adabu dju kana damu wendji watsuwa zangu harumwa entsi ya Farantsa. Sha Mnyezi Mungu hanika mbani kwamba hikima na taufiki. Mi hwamba d'une manière respectable. Murongoa ha respect, ha sagesse. Sha ika idjwandza nike mdjeuri, djo katsi mafishe nyontsi pia, heli mdjikaza harumwa mdji unu. Nganyi wana hanyu unu sha kartsuwaria, si hwamba, kwatsurishangaza. Shi wakati wana hanyu wadjodjo ni wa unu wanadamu wako usubuti wa pvenu wa mwampvanisheo, djo kamtsuwa zangu nyontsi pia. Wendji na wendji ngwaona uka pvanyi wadjomba wa kweli, nenyi wadjomba mazetwani. Mlo harumwa entsi ya Farantsa, nganyi wadjomba mazetwani. Subhanallah. Yidja ula mdjomba, ye motro, ye mwana mshe hahe. Ulo likoli ndiya kaudja na be Thuram. Je vis mon tonton avec ma mère au salon, tout nu. Hata wanadjo bo mlango wa rambi wandjo fukoni. Sabe ihurambwa kauto hamba Thuram tsi mrambuwa. Ya Rabbi, Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu narinike mwiso mwema. Ça c'est quoi ça, ya Rabbi? Ngamdjo dja unu mdjo djikaza harumwa mabangu kanyi wadjomba, nyanyi wadjomba washafu. Ndo hundra falsafa, mubaki harumwa mabangu, mudjiprésente kanyi wadjomba. Nanyi wadjomba washafu. Yapvo à partir ya zinu zadjiri, mdru hakawelewa ukaya, wendo wamanisa. Ye mwana mshe haho ne mdrume. Haukaya ukandza liberté ndo wenda urema. Ukandza liberté ndo wenda wotseya. Heni udjo dji sentir visé wo ndaye ngamwambioni. Heni udjo dji sentir visé wo ndaye. Déjà pvo na ba ngodji djuliyo. Bade mwana mshe haho hanambia. Hobuwa mlango. O salon, kamdjandjiya hikima ya ukaya o wana wende likoli, na mdjo fukoni mwende Burundi, sha husiya pvo hendo salon, ye mwana hanyu hobuwa. Hatsumbahatisha. Merci beaucoup, Assad Brian. Hatsumbahatisha direct. Pvo mlo salon mlo hawazi mdjuha mrambiyo. Pvanu mfikana kadja hurambwa bo mdjomba. Kadja hurambwa. Pvao wendji na wendji ngwafika pvanu kweli nyi wadjomba. Wendji na wendji ngwafika pvanu kweli nyi wanadamu wadjomba. Mlo na akili, mlo na mahaba, no na shohanyo. C'est à partir ya yapvo mimi ndrabo ukaya, inde mana mwabaki ha ushetwani, ho malahoni ngamwandzo mrenge ngono wababa warongoa wana hawo wali, no wababa wanka warongoa wana wali, ngerambe wadjomba wa fili, n'importe quoi. Pvo mlo no wana hanyu hunu, kwatsurishangaza, kwanafanya tamadzi, ngerambe nyi wababa, wadjomba, ngadjo ndo mre mmanyi mabe mo ndziani. Ngadjo ndo mbihani, hauka nganyi wadjomba washafu. Kamtsina mbandru kwamba sagesse. Kamtsina hata mbandru kwamba haya. Déjà mwana hanyu uwo, mumenye esprit, na wo mwana ule en salle d'examen. Mumenye esprit, haizo ikao ndo yaona. Ngofikiri ka kadjaona bo mdzadze. Ngofikiri ka kadjarambwa mdjomba bo mdzadze. Pvanu wendji hunu nganyi hunu ngafiko wadjomba wanu wadjomba walo na hikima. Wanu wadjomba washafu. Wasidjine malaho ya hatru. Na mdzadze hama ndo yatsola ukaya weyi hambwa mdjomba. Ngokubali mdjomba wedjo ndo mbule mapvadja. Ngwao hunu hunu Farantsa, wendji nganyi, wendji nganyi hunu Farantsa, wendji nganyi Komori. Ngapvika yamba we mdjomba kawo mdjomba wa kweli. Wanu wadjomba washafu, walo harumwa entsi ya Farantsa, e bazi yahawo ngwandzo wananyasho hawa watse, ngwandzo wananyasho hawa watse, izo ndizo walo nizo, ngwadjo uhima comme quoi, pvanu ngamandzo mwana mwanamshe hangu, na zila ndrabo la mdjomba ndo Burundi. Mtsishangae katsifanya message ya mdjomba ikao handza yarenge mwana mwanamshe ha, y a pas longtemps, beaucoup de messages, yandza yalale de naye, hamba la hwenda l'hôtel, yo tsifanya pvanu y a pas longtemps, même pas 2 semaines. Habali mwana mwanamshe hwenda l'hôtel. No mwana mwanamshe hahe wa mbaba mdzima, mdzadze mdzima, de na mdzadze. E mwanamshe haka Paris hasi Marseille, hadja mwe berger dahoni. Yapvo ngamwambe nika inu, ngapvo sujet nayamba juzi. Hambali ya hwenda l'hôtel. Hambali ya hwenda l'hôtel, ndamwambia ukaya, e motro wa bagarda unda hamba ndunge. Hwenda hula, ndamwambia, pvazenda ele, ina ele bo tonton Nasir Djalo, yandza yarenge mwa. Na pvala mdjomba mbala hwenda l'hôtel, yapvo namdjo kanga wadjomba washafu, wadjomba wa pewu, wadjomba watsuna hata imani, wadjomba djatsu kao e bazi yahawo, warenge wananyasho walale de nao, halafu ngamwambo bo mdjomba wewe. Humanise mdrumshe e mwanamshe haho. Ne mdrumme hahe. Na pvala zila piya mana wakahonda wake nkunguni wamanise. Zila piya ugwandzo udorema. Zila piya ugwandzo udorema. Kamkaradhi baba nu Mnyezi Mungu kado, Mnyezi Mungu yo upvenu wanadamu ikao wabaliya. Ushi na shani ho malahoni. Pvo yakawe mdjomba uhima wo urongoleya wo wambo wedja uwe mdjomba na pvala zila zontsi piya ngorongo udorema. Eba ye mwana mwanamshe hangu fanyo examen. Nge perturbé dans sa tête. Hahuparisa o salo dawe na mdzadze nganyi hawazi. Ehe, ye mka hamba, yani, à vrai dire, kadja mparisa ni morema. Mka hawazi. Apvo mdjomba mando inga mdjo hubloqué, kudjo nda suivre iho bo daba la madzi. Kudjo nda suivre iho bo kabwabwa. Bala madzi. Wandru wala ikao wadjomba hao wadjoko wadjomba ngwao mavampire. Ngwandzo wadje pvanu wado wa couvre. Na nyinyi mdodjuwa mparisa Turamu ikao Turamu nge vraiment Mnyezi Mungu hamnika taufiki na hikima. Insha Allah kado andza ndivumbu wadjomba hanyu. Ngwadjo ulapvwa harumwa emidji ya Farantsa inu. Ngwadjo udungwa ho mabangweni. Hauka wanu wadjomba wala hitima wandru maduhazi. Watsuna hata mba hikima na taufiki. She bazi yahawo ushafu na batani. Bahi ngamhambiyo bo mdzadze. Kudjaona ya ukaya ye mbaba he wana haho ye très important. Wakaufanya tout pour tout, umane dawe naye hasibabu de mdjomba woyi. Finalement, yapvase mwana ngudjo kadje. Ye mwana ufanya examen, yadja yadjoneleya, yaona ola mdjomba soi-disant ye mdjomba, yako udja ho dahoni, yadja hundra mdjomba lo hawazi o salon. Ehe, dis-moi, quel argument ikao we mwana we mdjo kaumwambiya? Mrambiyo mdjo fukoni, esha kaumbiya no salon hindri. Ewa wana wende likoli ngwadjo umuhudja ya Latwif. Ya Latwif. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Rikone de maudo djo uka ngaridjo hufa. Hunu ridja ngaridjo ulawa. Wendji na wendji wakaya kwa watsi. Kamrenge mbapvi yo mwatso itswani hanyu bo madjindru wa matsaha. Wendji wa hanyu mpvuha midjini hanyu, ani kamdjandja tamba akili. Mkayiho mkadoheya ani mifuri yapva, mdoheya na minazi. Hauka nyi wadjomba nyinyi, muhundru ze bahati mdja manga à l'époque. Mdja muhundru makartasi fantôme. Na pvo midjini hanyu e hale hale yo sisi ratsuka razalwa. Mkadjuma utso tsunga mbuzi na mbe. Mdja hunu ze akili zanyu zimenye. Mkadjuma utso tsunga mbuzi na mbe. Na uheya minazi. Na ubala mbe mwenda mapvasheni. Mubi wa mdja hunu Farantsa bo wababa hatru wadjomba hatru. Ze akili zanyu kazisuki inaya. Sha mdjiya utakabarifu na udjeuyili. Na undjeze famiyi zahanyu msankade. Mwandze hata mdjiye shahawa ya umanipule wananyashe wanyu mdole alede nyinao. Wadjomba mafantôme. Mtsidiwa zeke à l'époque les années 70. Hau les années 60, 1960. Mkaudo pvaya madjuniya na mahuli. Mkoma ohondze mwa mdji. Mkadjuma uhauliya mbe na mbuzi. Pvo mwadja hunu Farantsa. Ibidi ye, yani, ndjo harumwa wakati wa teknoloji. Ze akili zanyu zelewe ya ukaya. Urisa mdjomba uhambwa harenge mwana mwanamshe hahe halala de naye. Hau ngulalo de naye, hambwa hata mwana hadja mbahatishani. Ça, c'est quoi ça? Halafu ngodjo ona wanadamu ngwa umabangweni, ngwadjikaza oho mondziani, kumko wanu wadjomba. Nyi wadjomba hindri? Wadjomba mwala hitima. Wadjomba wa pewu. Wendji wahanyu nyi kamwandzo wananyashe wahanyu walolwa ukaya ngamwandzo mdoka mwakantsi. Kamri ya Mnyezi Mungu ba pvanu mwanadamu hufa. Motro hufa, shababi hufa, ngena be mdru mduhazi hufa. Kamri ya Mnyezi Mungu. Na mwangaliye wanadamu hama nda wanu. Ze sujet zahawo mikao mi ndo wambilwa, sha watsu ubahatishe mazetwani walo TikTok. Watsu ubahatishe mabibi yalo TikTok. Wasa pvanu wawafishe. Hauka wendji wadjuwa bwetura na wafishewa. Bwetura wabenuwe. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Ne namna ya ukaya we mdjomba, we mdjomba. Wadjomba washafu. Mdjikaza harumwa mdji wa Marseille. Na pvo mbakishe hashanyu ngamlawe sho matsubidi mle. Nganyina zahawa za mdru shinda ya bande. Hata yarenge mwanamshe hahe ya mle. Subhanallah. Mdru ngena shahawa hata waye, ngundjiyo yandjiye shahawa, yarenge mwanamshe, mimi ntswelewa. Owandru wakoundja zahawa, waono dufi la mwanamme wa bande. Hau wandru wakoundja shahawa, harenge mwana hahe hali. Hau mdru handja shahawa, harenge mwanamshe hahe hali. Hau handja shahawa, harenge mwanamshe hahe hali. Mi ntsole na damu wanu wadje. Ezinu tsi hitima. Ewanu ngwa wema. Ewanu kwadjala badiri. Epvanu mdru nguwaswili harumwa faza manda inu. C'est quoi l'intérêt? Omna muhiso wa dakika wa seconde nyi wadjomba. Mdru ngudjihendo hata yende haparwa na aibu. Mdru ngudjo tsatsaya na pvala déjà Mnyezi Mungu ngudjo kaumbenuwa. I Mnyezi Mungu mbenuwa ni mbapvi ya mbapvi. Na mtoni tswani hanyu bo wadjomba washafu mlo harumwa entsi ya Marseille. Ika wendji wahanyu ngamdjikazao. Wendji wahanyu nganyina madji fantôme. Ngamwambo nyi wadjomba. Ngamtsatsaya na Mnyezi Mungu mbenuwoni. Na mwangaliye mwana hanyu. Ika ungi en salle d'examen. Yadja ya monani, est-ce qu'elle sera comment dans sa tête? Ye ngudjo kaya dja harumwa akili yahahe. Baada ya parisa mdjomba. Hondani na mdzadze. Bo baadani bo walo hawazi sans slip. Hata warabi wandjo fukoni. Epvanu kamdja mdiwaza ke mwana, e mwana hanyu ngena lakile. Ngudjo buwa. Epvanu hudiwaza bo mdzadze ke mwana, yo ula wa likoli 17 heures, n'importe quoi. N'importe quoi. Yo ula wa likoli 17 heures. Yapvo 11 heures à 10 heures, vous avez le droit de rester au salon, mdenda Burundi, ndawe na mdjomba waho. Ya Rabbi. Ya Rabbi. Owatsado amba nyi wadjomba wa kweli, bo wadjomba mlo Marseille. Owatsado amba nyi wadjomba mlo na mahaba no wanashe hanyu. Owatsado amba nyi wadjomba mlo na mahaba no wanashe hanyu. Na mdjihantsi ke baze hanyu ngamrongoa wanashe hanyu molala nao. Mkantsi hawamanisa, hawasankada, haumenya. Hauka nyi wadjomba nganyi mafitina ngammenyao zendola za wanashe hanyu. Subhanallah, sha wallah. Mbahatisha ukaya, twira mudo wambilwa. Sho wakati mdjo ubahatishe ma pervers ne madimku ne makababa. Wasiya wa mbenuwani. Harumwa ze réseaux ndo wakati ka mdjo ka udo tswa ze nguo. Kaka msubuti mwende harumwa mabango nyi wadjomba ma fantôme. Mlo Marseille. Nyi wadjomba ma fantôme mlo Marseille. Mnyezi Mungu naripvwene shari shahanyu. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Nyi wanashe hatru hewe. Eyandza mdru nde yahuntsa mdru, yazaya na mdru, yanika mdru maesha. Wanawashe wendji harumwa mdji wa Marseille. Wandru wa umahanyu muabandonné muwarantsi. Hasibabu nde ze famille fantôme. Hasibabu nde wadjomba fantôme. Ngamdjo enda hata mdo djitswa. Eyahuntsa mdru ohandza. Eyandza mdru ohandza. Mdjomba tsimanise mdru. Hasibabu ulaba na mafitsi. Mdjomba yatsihusankade. Bahari ngwandzo ndo mbula haina wakati adja ndo rema. Na mwangalie wadjomba wa madawani. Ye mdjomba bahatishiwa. Usalo hawazi nde na mdzadze, ye mwanamshe hahe. Ye mwana wa bahati, est-ce que wau kwadjaka udo yenshi rangu hale? Haini mdru ngudjo loka wanu wandru wakau yenshi rangu hale. Subhanallah. Bo twira ngwadjo huwa n'importe quoi. Des tontons fantômes comme vous. Qui va oser? Celui qui va oser, il va comprendre. Badi kampvu wana hanyu wadja fanya mba kwa ma règlement de compte. Eka mpvu wana hanyu wadja wa régler, wafanya surprise, là ça va. Sha kapvatsi mdjomba yadjo upve mwana hahe yandjile face à face. Ba ika bala harumwa ntsu djwamba fuma. Ba ika harumwa beni bo wadjomba wapve washafu. Namliye Mnyezi Mungu. Namdjuwe ka zo mfanya uka mtsufanya ndrongo ndjema. Ngampvao mwaha. Eza hawazi mbabaisani. Kamtsuelewa ukaya mwanadamu hufa. Kamtsuelewa ukaya zinu kazirendwa. Sha baada mbande yapvo kamtsina namna ushinda mdjimaîtriser. Baada mhimisa ze armes fantômes zahanyu. Zitsudjo shinda zafanya même pas 1 seconde ou 2 secondes. Hau 1 minute. Ngamenyo ze ankili pendant seconde à quelques minutes. Menye sharafa, sha ndo la ikao zibidi zike daima. Ye mdjomba udjo djisentir visé problème yahahe. Ye mdjomba udjo djisentir visé problème yahahe. Hauka ngadjo ka windji, uwe ni hurongoza ngodjidjuwa. Bo mdjomba mshafu. Kaono haya. Kaono zirisa. Esha haho fitina. Umanise mdrumme. Ne mwana mwanamshe haho. Na pvala zila rangu hale ukahandza udo enda urema. Zila rangu hale ukautsandza udo enda Burundi. Himida Mnyezi Mungu baanda ye sujet yahaho ndjahupvenuwa. Himida Mnyezi Mungu baanda ye sujet yahaho ndjahupvenuwa. Sha bo mdjomba mshafu wa pewu. Ikao wendji wahanyu nyi udjikaza no mdji unu. Wendji wahanyu nyi udjikaza hunu Marseille. Raha harumwa e mabangwe, raha harumwa e mila, nyi uheya mlongo wa mwamba izo kado mwana maswilaha. Na mdodjuwa ukaya msidjini ha ngamsidjini hao. Ngamdjikaza uka nyi wadjomba kamtsudjuwa kamtsuha ze nguo. Ngamdjikaza uka nyi wadjomba kamtsudjuwa ukaya msidjini ha. Husa huone hane mwana mwanamshe haho. Yako, yapvo ka vigila. Ndeheli ya djana mbia ngedjo mkinishe ndambie mdru wa djina. Ngedjo mkinishe ndambie mdru wa djina. Kamtsuelewa ukaya mwana mwanamshe haho ngufanyo bac. Kudjaelewa uka mwana mwanamshe haho ngufanyo bac. Sha uhantsi ukaya ngohimo dje umenye, usidjini, umenye couple, ya mdru ikao ya fundi nene mdrumme hahe, na pvala zila zontsi piya pvala mdjomba ngozifanyo, ba ngawe pvala ngorongoa mdzadze, ngawe pvala ngorongoa ye mdzadze ulolola dona, ya pvasa. Apvaha nde raelewa ukaya, pvala ye mana wewe, watsuka handza, yendo, na mwangalie motro wa mandweyi. E mwana mwanamshe haho urambuwa, urisa. Pvaho bo mdzadze. Eka ngofo zembi, nafe zembi ho ndziani. Ye mdjomba wewe hamba mdjomba ngomrongo ufanye. Mnyezi Mungu naripvone shari. Sha huwana shwa kwa lo Marseille pvanu. Kamkana de ma respecto ro mahanyu. Mwandzo ro mahanyu. Mwabaki no baba huwana hanyu. Bon, moi, je suis très content parce que je viens de voir un profil de Facebook sur Facebook. Une maman que j'aime trop. Ça fait vraiment un an, j'ai pas eu de nouvelles. Taïba Tadjidine, longue vie à toi, maman. C'est une maman qui m'aime trop depuis très longtemps. Elle prie pour moi. Ngasina maha na maha, ndjamwona, ngamono yenu yahe profil yahahe pvanu, na pvo hakana wakati hakamwade. Halafu, amombo Mnyezi Mungu ka ngawe mnono, ho handza he Rabbal Alamin, hauka t'es une mère, t'es un ange pour moi. Même si kadja parona na matso kwa matso, sha vraiment, tu m'as manqué tellement, maman du cœur. Tu m'as manqué. Vraiment, je suis content. Même dès que je vis ton profil de Facebook, roho yangu ngiyo un peu apaisée. Longue vie. Longue vie à toi, maman du cœur. Je t'aime trop, Taïba Tadjidine. C'est une maman qui m'aime depuis trop longtemps. Vraiment, ça fait 2 ans, je pense. Ndjamdjuwa mba habari. Yapvo rangu nende hata naona yapvo. Vraiment, ça me touche vraiment le cœur. Je suis content. Parce que j'avais peur comment tu étais malade. Longue vie à toi, maman chérie. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Mnyezi Mungu aridjaanlie heri na baraka. Wanashe hatru, henu djuhundra mdrumme, hamwandza, hamwandziza, ngumwandzizo, hafunde famille yena ye mdru na zingare. Mdru na zingare yatsiledjeze. Mtsidje mdungu wa, ani wanaume makaliboshi malaba watsuna ta hikima udjodja uhadaye. Hau mdjomba. Ye sujet ni ya mwando ni wadjomba washamfu. Na mkira vyenyi wadjomba. Na mlawe wananyashe hanyu mtsidodo malahoni iho. Ba ngamtsongo bala za hawa mwende iho ngamwandzo mwatseye. Tsawo hende ufanya mafitsi. Subhanallah, oui, bienvenue. C'est des tontons fantômes. Wao ngwao wendji hunu Farantsa. Wabano madzina wadjomba. Na pvala ze bazi zawo warongoa na nasho hawa watse. Mtsiduwaze ka déjà même pas une semaine. Tsifanya sujet ya mdjomba. Imwana mwana mshe yaka Paris. Hase hunu Marsa kadenaye. Hambalia wende l'hôtel. Hambalia mwambe dasha enda ele. Waswe motwa bagamudu na ele zabari. Pourquoi on est venu là? Yo tsifanya même pas longtemps. Wo mdjomba. Yakati dani ke mwana mwana mshe wahe yale. She wale o woyi hamenye famille, hatsambaza couple yahe mwana mshe wahahe. Haisa nkada, e mwana he mdrume, e mwana he mwana mshe wahahe. Halawa likoli. Hende habo mlango wa hundru ola mdjomba mo dahoni. Ngosalo de na mdzadze ngwao hawazi. Warambi wandjo fukoni. Izo kadjwamba hindri. Yapvo ngarulwa ukaye mana, yakahwenda hata yamenye, uyede mdjomba kamenye ndola. Ndapvo kangena ushamfu. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema. Ngena ushamfu, hadhumani ya ushamfu, hakandza liberté totale, ya dondo dahoni hula dola la ne mwana mshe wahahe. Ya dola la ne mwana mshe wahahe. Zinu zontsi pia ya Rabbi. Wendji wahanyu ngamfika wanu wadjomba massage, wadjomba madinya, na pvanu wadjomba wale wabahasha nene, harumwa ze nshuhuli za Marseille, wadjomba wabala unafiki. Pvanu problème, emi harumwa mwikle obo wadjomba mlo Marseille. Wendji wahanyu pvanu ngamfikiri ukaya bo mvuku. Pvanu walala ufanya mafitsi, Mnyezi Mungu ngudjo hupvenu angali. Ukao hantsika e motro woyi, ngudjo lawa likoli 17 heures. Hudja iho bo tlasi, na pvala ngudjo kaure djo dahoni 10 heures. Yadja mbahatishe ni osalumu wa boma, buwaze mafitsi. Mrambie mdjo fukoni. Kadja hurambua, hahurambua. Elle avait peur de dire directement, maman, je te vis avec tonton. Sha mdjo fukoni mbaya. Hahupara wenga mafukoni. Elle a fait semblant qu'elle a pas vu tonton. Mais elle veut de me raconter l'histoire. Tu vois, j'ai vu, c'est mon tonton. Il s'appelle tel. Alors que c'est lui. À chaque fois, il vient, il fait des histoires, il dit beaucoup de choses. Je viens de le voir avec ma mère. Au salon, waka wazi, ya Rabbi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Mnyezi Mungu arinike mwiso mwema. Wendji wahatru ngatsongwa ba wanu zinde zitswa daho, na zinu zitswa daho fantôme, zinu zitswa daho za lahitima. Shena magala ndo mada wanu, watso ubahatisho wanadamu ikao kwado hésiter dawe nanyi. Wadjudjo mwafisheni pvanu, mdo para naibu, wangodjo zaibu za hanyu, sha ndo djwabo mdjomba. Thuram, calme-toi. Calme-toi. Mnyezi Mungu narinike hatima ndjema. Nambiye la petite fille là. Nambiye ka courage à toi. Courage, concentre-toi. Concentre-toi à tes examens. Oublie ce que t'as vu. Même, dis à personne, garde fond de toi. Appelle-moi quand tu veux. Je vais trouver des choses à te dire, à te soulager, quoi qu'il arrive. Mais ne prends pas des choses ça, ne mettrai pas ça dans ta tête. Si tu mets dans ta tête, kuna ushinda wa arriver. Courage. Parce que c'est ta mère qui est bizarre et fantôme avec le tonton bizarre. La plupart des tontons qui sont ici, c'est des tontons vraiment ignorants, des tontons fantômes, des tontons vampires, que leur objectif, walale no wanashe wahawo, na wowo, kwatsushinda hata. Ba inga muhambie bo mdzadze wewe. Humana do na mbaba ho wana haho bure. Ha mwanadamu ikao kuna uparo djo subutu mprésenter. Ha mwanadamu ikao wakati wandru wadjo udjuwa ngwadjo uhulani bo mdzadze wewe ulo Marseille pvanu. Ndo djuwa uka izo wafanya kudja fanya ngo za utsonga ureme wa kotsi. Sha alhamdulillah yazidjuwa nde mwana haho na Thuram basi. Yangaleke mwana haho kadjashinda ya maîtriser. Yadji maîtriser. Kadjashinda ya garder de toute sa vie dans son cœur. Ye histoire yo henda hata hayi raconter ya wandru. Ngodjo hamba hindri bo mdzadze wewe. Est-ce que mi Thuram ngamdjo shinda ni mobiliser? Nimwambie mwana haho ka calme-toi. Nimwambie mwana haho ka utsirongowe. Watukufu, ngarontsi histoire ya mdjomba, hauka ngaridjo paro djo iredjeyi tsena. Hauka pvo ngamdjo ukaya, haini mdjomba udjo djisentir visé problème hahe. Haini mdjomba udjo djisentir visé, iyo problème hahe. Kapvatsu djo shinda nifanye hata madzi. Kapvatsu djo nifanye hata madzi. Désolé le kalima la madzi. Ngaridjo harumwa deuxième sujet. Parce que je commence le boulot à 9h30. Mdzadze, hadisi la mina mdzadze, Mwenyezi Mungu naniponesha, na ntswende dambe ngamwandzo de Burundi dami nawo. Pvanu wadzadze wa madaoni, mdzadze yarenga mdjomba hahe yalala de naye. Wo kana wona ndzunga mbabwe tuna na, jamais de la vie, ntsina hadisi dami naye. Mwenyezi Mungu naniponesha risha. Je vais parler à vous les pervers, les hommes. Vous les hommes, nambuwe zitswa mwishiye ndro. Haswa haswa ndanyi ikao mwazalwa Komori. Mwadja hunu mwahundra ze nationalité ba fantôme zahanyu. Nyi tsi wa Farantsa, nyi wa Farantsa falsifié. Kadjo mwambiyani. Nyi wa Farantsa falsifié. N'importe quoi. Mdja mhundru ze kartasi, nganyina ze nationalité, nanyi mzalwa midjini hanyu, mkaudo heya miye be na mifuli yapva, mkaiho mkahwenda mbiye mwenda mwendze mwa mdji, mhundru ze bahati, mhuzu ze tomati, mhuze mafuli yapva, mhuze ziunga, ridja manga. Ole ya ushukuriya ya uhimidiya, baada Mnyezi Mngu hau ani haubarikisha, hahunika makartasi asubalele dzina lahaho, ibidi udjuwe ukaya, ibidi wandze wo ikao Mnyezi Mngu adjo hupvesheyani. Hauka wendji wahanyu nyi wanaume. Mwahundra ze kartasi fantôme. Mlo na ze nationalité fantôme. Mlo hunu Farantsa, mrendeha wanaume wa pewu. Heni ikao yakana mafu ya nkudi. Hau yakao pvamba makoshi ya nkudi. Hau yakao pvamba pvaya shati dzima. Yadja yahundra henda hata yalawe maungu. Yo uduwaza ze tabu ikao yakanazo. Hakantsa ndo rida wananya nayi. Ngamwambiye nyi wadjomba. Ikao wendji wahanyu ngarambulanao, mtsidje mrende cinéma. Mzalwa Komori, eka ndo wandza ridunge rangu ze dhati zaho wababa hatru, ne makoko wadja hunu manga, wao wabala madzina tsu yahawo. Wao wabala madzina tsu yahawo. Yapvo mbaba yahaho, yadje yahudéclarer hele dzina laho lo Komori, kahudja, pvala ngodjo kaya mbaba yahaho rangu kadjaka yahahe. Mdzadze haho rangu kadjaka yahahe. Nyi wadzadze mlo hunu piya ngambalio madzina tsu yahanyu. Nyi wababa mlo hunu piya ngambalio madzina tsu yahanyu. Ngarambulanao harimwa entsi ya Farantsa. Watsika udjo shangaza mndru. Ngarambulanao. Yapvo ngamrongozo nyi wanaume mazababi, mlo na ze kartasi, mwazihula, uka nyontsi piya muhulu, owendji wahanyu. 90% muhulu. Ngamdjo mdje mrambiye hindri. Ngamdjo rambiye hindri. Huzalwa naye, we Emmanuel Macron, we Brigitte, we ndo. Tsidja mrongoa wanashe watru mwande kasa c'est des sacs de frappe. Kango uzo papier, izo uzihulu. Djo uza papier uzihundru nda. N'importe quoi. Ngora be nyinyi wanda nyi mwazalwa hunu, nyi wana mwazalwa hunu. Nyi wana mwazalwa hunu. Owadzadze wanyu wazihundru dje. Wababa wanyu wazihundru dje. Wanyu ngamshangaza omba. Ndje mndru ngona shwa kumarende nayi. Wadzadze wanyu wazihundru dje. Wababa wanyu wazihundru dje. Wa mdéclareni, wa mzayani. Izo piya kartasi falsifié. Tsidje pvanu mdo dja modjikaza na uvantara morido na shwa kunayi. Rane djadja rume sujet ngambiro mbapvi. Leo kale dzina lahaho huzalwa kawe Fatima. Huzalwa kawe Aisha. Oui, lo nde le dzina wazalwa hunu. Ani wazalwa hunu lapitali européenne. Hula ndiho wazalwa, oui. E mdzadze haho yahudéclare. Le dzina lo ndo. Huzalwa lapitali européenne. Hukaza le dzina lilo. Oui, huzalwa Mfarantsa. Sha mdzadze haho yahuzaya. Le dzina lahahe ndo. Aswili. Le dzina lahahe ndo mbaba haho yahuzaya, yahudéclare. Le dzina lahahe ndo. Ndo. Ni mi mbaba hangu yandzaya Mitchiramu. Ngena nationalité fantôme iyo, na wibala le dzina lahe intégral. Sha ngamdjo kaya, yo swile mahalani yapvira, yapvira kahundra nationalité mbaba Tchiramu. Yo hayihundru shi fantôme. Yapvo hayihundru shi fantôme. Wende mbaba hangu wamwambiyo ni mbaba Tchiramu wambwa Sule. Uwo ngena nationalité français. J'ai tout. Na pvo ngamdjo kaya le dzina libali ya mama kartasi le dzina zalwa nizo. Sha ehe hazihundru dje. N'importe quoi. Na mngati ze batani zahanyu. Djo dja mo traumatiser wandru hunu. Na pvo kado andza rende harumwa utundifu ngedjo nga kasontsi piya. Rangu ze arhami, rangu wana, rangu zilembwe ngatsongo rumia madzina fantôme. Ngamhambiyo bo shababi wewe. Walola mwanamshe hatru déjà ngasina ena. Ya ugawe na kartasi ikao ngamdjo subuti nambe ukaya huyihulu. Bo tula ngamzambo huyihulu. Ye kartasi. Haukaya hudja Farantsa 2021. Ngawe na nationalité. Ngawe na passeport rouge. Ngawe na carte d'identité ya Farantsa. Hudja hunu mdru mduhazi. Ebanda hulawa hula 2021 hudja huihundru. Hupviri ndahu. Hupviri Maroc. Huwasuli Farantsa. Hudja hulola mwanamshe. Il y a pas longtemps. Mwaha. Hutwe mwanamshe bahari katsuzaya. Est-ce que wo binadamu wewe mana wamtowa wamfanya ze kaudo wandzao? C'est parce que d'abord ulona nationalité bo djinru. Ha nationalité ikao kodjazalwa niyo. Na pvanu mwana yo mbeho Mngu. Tsi d'abord ukaya ngaona sperme ya godo ulo mweu. C'est pas question ukaya pvo pvo uhisao, ulawa o sperme, yapvo ye mwana kutsodjo ndjia, mwana yo undjia ka Mnyezi Mngu hanika, Mnyezi Mngu hamba, kun fayakun, Mnyezi Mngu haamrisha, ye mwana yakentsi, sha mwana eka ndjia, bahari bo mwana mme, hulawa malio wa mweu, mdiwa zaka windji wa hanyu. Yo mkinisha ka nganyi na problème nyi wanaume. Pvanu hasika mwanamshe ndo na problème ya uzawaishe. Mwanamshe tsi ndo na problème ya uzawaishe. Hata mwanamme udjoka na problème. Ngamdjo mwambiani histoire kamikana uyamba pva. Ngapvo shababi yalola mwanamshe. Hunu. Yafanya ukumbi daye naye. E mwanamshe kadjafanya upeu, udjuwa na sho kufanya upeu. Kadjafanya upeu. Wayeshi, wayeshi, nde hata mwanamme handisa zibwata. Ntsudjuwa pourquoi utsoumira. Ntsudjuwa pourquoi utsorenga grossesse. Moi, je suis fatigué. Pvale mwanamme he mwanamshe. E mwanamme, e mwanamshe haye udungwa be wakana uzade nawe, wakandza kartasi, ayi wakandza uprofite, wakana uzane mwanamshe katsina hata souci. E mwanamme hende hata mbe mdrumshe hahe, narendera one docteur, pour voir si c'est vrai. Pvanu kutsu planisha, pvanu kutsu nda cinéma. E mwanamshe hamba chéri, je veux prendre le rendez-vous, on va y aller. Harenge rendez-vous hambia mdrumme, raha ntsina wakati, raha ntsina wakati. Na pvala wafanya Pacs. Ye Pacs idja itole mwanamme kartasi. Sha, ehe, yeke mwanamshe kadjakandza zaidi nawe. Hadjo enda ida fanye Pacs. Hadjo hunika maesha. Ngudjini kwasuruka ya Mnyezi Mngu kadjaumba raha. Hamdungu pvala baada hundre kartasi. Ye Pacs. Katsuyelewa ukaya Pacs mdru udjuwa uimenya. Pacs mdru udjuwa uinda haimenye, haisakada. Wakati la hadjuwa na shwahe, kumlawa, wamrantsi, na ukana uzaya, ukatsondza zaidi nawo, wandisa fitna, ula mwanamme handisa problème, handisa mbie mdrumshe, mimi ngamdjo enda zangu, ba mi tsudjuwa ka utsondza zaidi nami, ya baba sa mi ndjele, mwanamshe hamba chéri, ndjaparo planisha, wala ndjaparo ziya ka kandza dami nawe. Moi, j'ai hâte d'avoir des enfants. Pourquoi ndjoka uziya? Hamdungu pvala, wanashe wahahe, lo buzi dume, wakana paro djo zaya, yapvo kaka kadja bloqué, yake kazaya, yapvo lo buzi dume, subhanallah, wadiwaza ukaya mwana yo upvo mdru Mnyezi Mngu. Mnyezi Mngu, sha tsi ndapvo ukaya, hari ngodjo hisa, utowe malio mwindji, udjo udjaza bido, hau utowe malio mwindji, udjo udjaza falasika, sha, baike magutu, Mnyezi yo ndjia, Mnyezi Mngu, yo udjuwa, hafanye zahahe. Ola mwanamshe hende hata waye, elle en a marre, halemewa, hambie mdrume ya ukaya, vas-y, je suis fatiguée de toi. À chaque fois, tu m'accuses des choses que je veux pas. On allait à l'hôpital. Wende wafanya analyse waili, wahundru ke mwanamme hambilwa ukaya, désolé mwanamme, kuna uparo djo zaya. E mwanamshe katsina problème, sho le na problème ndawe. Ngamwangalio, hadunge mdrumshe, wamnika madzina mayi, wamdeya, wamdjiya, wamwatake, wamba ibuzi dume, ye fami, hadwaza ke mdrumshe, hafanya Pacs nde naye, koma yadjoka bloqué kakaza nde naye, harumwa ndola yashinda fanya 3 à 4 ans, ye wanduza he mwanamshe, wadunge mwanamshe, wanduza he mwanamme, wadunge mwanamshe ula, wamsakada, wamdeya, wamwambia ndrongo zindji, ili hamdécourage, wende wafanya analyse, wahundru ka wale mwanamme nge stérile kana uzayi. Ehe, ya basi, wende hudjidjula kodo le problème. E mwanamshe hamba, désolé, moi j'ai besoin des enfants. Tu m'as insulté, tu m'as crié, tu m'as saoulé. Là, actuellement, c'est tes sœurs qui viennent de me menacer, de me traiter de tous les noms, alors que je viens de découvrir que c'est toi qui as le problème. Là, il faut que tu me laisses. Ika obligé yambie mwanamme ukaya nifunguwe, ika kudja nifunguwa, ngamdjo henda namenye Pacs. Angalie hele mwanamshe yakaudeziwa na wanduza he mwana mdrume. Ika ka méchant, hadjo henda menye Pacs tsena utsi kartasi. Hadjo henda menye Pacs tsena utsi kartasi. She roho yimbamba non tsimenye Pacs. Tso nifunguwa. Hafungulwa, hazaya. Halolwa, hazaya. Ehe, ye mwanamme ikao wewe watowe mdrumme haho. Wamdunga ye wani wadunge mdrumshe. Bahari ngauna kartasi bo sinema, bo kaseti. Watowe mdrumshe haho. Wamlola rulona mwa. Hari katsurenga grossesse, yapvo no ngamumrontsi, n'importe quoi. Est-ce que wewe ngausurukaya we kutsina problème? Hau ngofikiri ka pvanu mwana yo undjiya bahari ngowandzo. Mwana kana uparo djo ndjiya bahari ngowandzo, c'est impossible. Mwana yo undjiya ka Mnyezi Mungu hakubali hauhandza. Yapvo nyinyi wanashe hatru ikao raha mwatsuzaya na mkane twama uka ngamdjo uzaya. Na mkane twama uka ngamdjo uzaya. Na haina mwanamme ulo na mdrumshe, mdrumshe raha Mnyezi Mungu atsumba mwana. Na mkane twama kwandza shanyu ngwadjo uzaya mrantsi ze sinema. Hau mdje mwende mwangaliye kabula. Sha hasi yapvo, hadunge mdrumshe hahe, hamtowa dahoni, baada ngudjo ndo ka ngena nationalité, hadiwaza uka hadja hunu 2021, hadja clandestin, hapvire Maroc, ngarambuliana uka ze nationalité mzirumia owindji wahanyu, izo nationalité mwahula. Nyi wana mwazalwa hunu, vous les enfants d'ici. Tu parles en comorien. Nyi wana mwazalwa hunu, ngamdjo ko wadzadze hanyu, c'est vrai, mzalwa l'hôpital européen, mzalwa la Timone, c'est vrai, mhundru makartasi. Sha bo mwana wazalwa hunu ulo na nationalité, pvala mdzadze haho, tunda mdzadze haho, mama, tu as eu comment? Mama, huzihundru dje? Yapvo ndo djuwa ka sontsi piya ngasi harumwa makartasi fantôme. Sontsi piya nyi wana mwazalwa hunu, no wadzadze hanyu. Hauka wadzadze hanyu ngwarumiao makartasi ya kifantôme. Wadzadze hanyu wahundru makartasi ya kibatwani. Yeke mdrumshe haho, hau ye mwana azalwa hunu, ngena le makartasi yahe le dzina, yazalwa la Timone, na tunde mbaba hahe na mdzadze hahe. Ye mdzadze hahe yahundru dje? Yapvo ngadjuwa ka sontsi piya ngasi harumwa sosi. Sontsi piya ngasi harumwa sosi. Sontsi piya ngasi harumwa sosi. Dahina mrentsi. Nyi mlo na ze nationalité fantôme, mwazihundra. Riamini uka heni udjo ihundra. Wo ngardjo kaya kadja ihundra bayi mwana Brigitte na Macron. Uyihundru mwana mkomori wahundra namna wahundra maesha harumwa ntsi inu. Na mrentsi urongoa wanashe hatru mwarenda nayi. Na mrentsi horongoa wanashe hatru mwarenda nayi, s'il vous plaît. Na mrentsi holola mwanamshe wo mtowa bahari ngodjo ndo kaya we ngawe Mfarantsa. Mfarantsa, wo mdru wazalwa tsidjinda hupvi, wadjuha wapvuwa yende na minazi, waheya mifuri ya pvahata, wadja Farantsa nyumeni, mdru mdru hazida ndzo dja udjikaze karwe Mfarantsa. Na hili, Mfarantsa fantôme. Aimez la femme que Dieu t'a donnée. Respectez-la. Sha ngodjo ndo ka ngena makartasi, apvo mwanamshe ngo msimbu. Mwana yo udja ka Mnyezi Mungu haamrisha. Mdrumshe wamlola mwafanya ena yatsuzaya. C'est pas une question ka ngena problème. Mnyezi Mungu kadja amrishe mwana yandjiye. Raha kadja amrisha. Yapvo na mrentsi wanashe hatru tranquille. Heni ulo na mdrumshe, nandze mdrumshe hahe. Aimez vos femmes. Respectez vos femmes. C'est nos sœurs. Quoi qu'il arrive, c'est nos sœurs. Yetsi namba ukane omaliyo wa madji. Windji wahanyu nganyina sperme zalaluha. Zilaluha zirendeha madji, mlugule le mdrumshe katsuzaya, raha katsuzaya, ngwandzo mlaumu, enda djangaliye wewe rangu. Enda djangaliye wewe rangu. Ngohantsi ka wewe ndo udjoka utriya mwana ba ngowandzo. Fanya 1 heure de temps, 2 heures de temps. Ufanye bido. Hau isima sha omaliyo. Ngudjo ndjiya ndawe mwana ka Mnyezi Mungu kadja amrisha. Yuko wa haho nguo mwinyi. Mdrumshe kadjimirisa. Mnyezi Mungu amrishe mwana hakantsi ka ha ngwandzo. She kadjo ndjiya bahari ngoremwa hayina usiku. Na nyi wendji wanaume, na mdodjuwa ka nyi nganyina problème za uzaya wendji wahanyu. Tsi ndo wanashe hatru ndo walo na problème za uzaya basi. Halafu udjo utowe mdrumshe haho. Bahari ngodjo ndo ka ngena nationalité. Bahari ngodjo ndo ka ngena makartasi. Yapvo mdrumshe ngomtowo ba katsuzaya ena, ena. Wanadamu wanga washinda fanya 5 ans, 10 ans, Mnyezi Mungu yawapva. Tsimwambiyeni ka nga mwanamshe hatru yafanya 17 ans de mariage avec son mari. Ye famille yahe mwanamshe. Wadjwambiye, ye famille yahe mwanamme, wadjwambiye mwanamshe uka kuna uparo djo zaya. Ndasi hau ndawe. Kuna uhundra mwana. Kuna uzadone mwana hatru. Wadunge couple ila wayisankada. E mwana hawo, alhamdulillah, e mwanamme ha résisté ndaye ne mdrumshe. Washindi wafanya 17 ans de mariage. Bahi harumwa 17 ans de mariage, yo ndo wakati Mnyezi Mungu yakaupveha le daika lindjiye. Yo ndo wakati Mnyezi Mungu yakaupvehe mwana yandjiye. Yapvo wendji wahanyu, Na mdodjo ukaya mwana yo undja ka Mnyezi Mngu ngwandzo. Kana utsondja bahari, ye sperme yahaho ngiyo ndja, ngiyo godo, hau ngiyo madji, hau ngolawao mwindji. Résistance, ye catastrophe de mariage, ye fama he mwanamme, wadunge mwanamshe ola, no mwanamshe azalwa pvanu, hende hata ndo ukaya, kuna uzaya buzidume, izo nahufanyia, hata mdzadze mwanamme aparo délire, hamba izo nahufanyia kuna uza done mwana hatru. Bo Mnyezi Mngu yakandza fanye zahe, mariage de 17 ans, hatombe, hani, harenge grossesse. Ye mwanamme hadiwaza ukaya pvale mdrumshe hahe, ye famiyi yahahe wahimile mdrumshe hahe ha shari. Maman, ma femme elle est enceinte, n'importe quoi, pervers comme toi. Tu sais que ta mère et tes sœurs sont vraiment diaboliques, sont vraiment démons et des vampires. Ils vont pas voir ta femme de tomber enceinte. Tu oses de ouvrir ta bouche, wakati mdrumshe hamba ngami mziro ngo pare famiyi wambiye. Sha Mnyezi Mngu hadjaaliya mwanamshe ola hazaya. Hawaswili. Yapvo ndo mwambiani ya ukaya grossesse mwanashe hangu, na mkane twama ya uka ngamdjo uzaya. Insha Allah. Kana twamaya. Wala nyi wanaume na mlose wanashe hatru tranquille, ba pvanu, c'est pas que ce que mwanamshe ndo kukana problème. Hata nyinyi wendji wahanyu ngamdjo mkane problème. Na mstamili wandruwashe hanyu. Na mwandzo wandruwashe hanyu. Na mkane twama ka ngwadjo uzaya. Na nanyi wanashe mlo yapvo. Heni tsohundra mwana kasuri ka ngodjo hundra. Hauka haamini Mnyezi Mngu. Ye nde mwinyi kudra wa yeshe. Mimi hadisi naye ba mi kaidiwaza. Ngapvo mwanamshe hangu koka hunu Marseille. Tout près na pvanu Gezi. Apvasa timize de 45 ngwendo. Haparo nipara hanambia Thuram, parce que tsika tsifanya sujet ya mwanamshe ikao yaka udorondo wa nguo harumwa mapoubelle, rikandza wandru wasaidie mwanamshe uwo. Baada rikandza wandru wadosaidie mwanamshe uwo, hanipara Thuram, j'ai vu la vidéo que t'as fait à propos de la fille comorienne, yatsongo dja harumwa mapoubelle, ulona wana waili. Est-ce que on peut se voir pour que je te donne des trucs, des habits et tout ça ? Ngapvo wandru waume wala hitima ma pervers. Pvala ola hadjibiwa baada haparisa mwanamshe atsudjoka uzaye mwanamme. E mwanamshe pvahe hambiye mdrume, ile mdrume mauda atsudjo mrantsi ba katsuzaya. Bahi baada halolwa, kapvwadjapvira même pas 7 mois, ola mwanamshe hatru harenge grossesse. Allahu Akbar. Harenge grossesse, katsudjihisi ka nge mziro. Wala katsuelewa effet za mdru ulo mziro. Ulemevu udja, marabi hayadja, ola mdrume hamwambia ukaya ntsuelewa. Pvanu hamba wewe kuna uparo djo zaya. Na ze effet nziona ngamono hama bese we ngawe mziro hamba non. Tsi namna djindjo ka uka mziro. Na mi tsamla katsina ka uparo djo zaya. Ola mwanamshe hende hatundu, hambilwa ukaya, félicitations. Ngawe mziro hamba ngami mziro dje. Haonesa hamba tsamba tsina uzamba, oui, c'est vrai. Katsudja nu miracle hindri. Iyo ndiya kauka ajali ye mdrume ya rohe baada mwanamshe hamira. Hende hambie mdrumshe ya ukaya, non, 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 désolé, hunambia kuna uzaya, yapvo henda wa avorter. Est-ce que ngamwona ukaya, est-ce que mdrume hama ndoyi, yewe mwanadamu, ye shinu inyama, yewe ngena hikima, yewe ngena nkili, hamba mdrumshe hangu, baada hwambilwa kuna uzaya, hutombe enceinte, félicitations, Mnyezi Mngu, boshe, je t'aime beaucoup, je te bousse, viens faire des câlins. Hasi pvala hamrantsi hende zahe, dahari mdrumshe haraya avorter. Yapvo bwana shahangu, ngamwandzo nimwambieni ya ukaya, grossesse yo hudja ha Mnyezi Mngu tsi nde sperme ya fulani. Grossesse yo undjia ka Mnyezi Mngu hamba ukaya ndjia bo mwana. E mwanamshe woyi hanambia Thuram, mwana hangu apvasa mwanamme hatimizi dans le 20 ans. Quelque. Ngami célibataire jusqu'à maintenant. Izo mdrume hangu yanifanya, j'ai pas confiance. Alors, j'aurais aimé marier pour voir si j'aurais tombé enceinte encore. Ndjashinda nahundra roho, ha izo mdrume hangu yanambia ukaya ni avorter, naye hadjua katsamba ntsina uzaya, tsidjihundru tsiono ukaya, ketsina namna ya mutsaha mdrume yanilole, raili we mdrume wahangu wa mwando, hadja hantsimbia zinu. Izo ndrongo zindji zasonga na shatru wendji waluma bloqué, harumwa ze vie zahao, walolwa ni wandru waume wazado nao, wawarantsi wenda zao, wadjihundru ukaya ngono mbaba ho wana, yadja pvanu yazana za damina yenda zahe, yatso mtunda damina wana, inga mlongo mdru, yadji pvanu yadji yafanye. E mwanadamu ndo ndjoka mnika confiance, mes sœurs. Ngamna mtsikane, ani, mtsise twamaya ho, ngamdjo hundra wandru waume ikao, tsi ndo wababa wana hanyu wadjodjo wa mwandzeni. Wanashe hangu. Gardez vos sang-froid. Ngamdjo uzaya, ngamdjo hundra wana. Na nanyi wanaume wa pewu, des pervers comme vous. Yo utruyo mwana Mnyezi Mungu. Yo utruyo mwana tsi nda ububu zidume. Haukaya wendji ngamlawao zo sperme izo na pvo katsutsoka ntsi. Hauka Mnyezi Mungu kadja amrisha zike ntsi. Yapvo namrantsi wanashe watru tranquille. Ngamhambi bo pervers djindru hama ndawe. Ze kartasi ulo nazo zo kartasi fantôme. Wazihula. Ikao nyontsi piya mlo na makartasi ngamwambiyoni. Nyi mlo yapvo ikao ngamdjo djisanti mauvais, je m'en fous. Ra baba, ra wadzadze, ra wadjomba, ra wana no wana mwazalwa hunu. Nyontsi piya makartasi yaho tsi yahanyu. Huzalwa hunu bo mwana, sheda to nde mdzadze haho, hahundru dje makartasi yaho. Mbaba haho yahundru dje makartasi yaho. N'importe quoi. Tsudja mdjikaze Mfarantsa, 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 Mfarantsa. Ufarantsa wahanyu mwatundana na mtunde ze nasaba za wadzadze hanyu, no wababa hanyu. Wahundru dje makartasi, na mrantsi udjeuri no utabasamu, za udo no do wanashe watru nayi. Tsudja mlogo wanashe hatru mwaredi hama sac de frappe. Mtsulo karaba mwanamshe, c'est nos mamans, c'est nos sœurs. C'est à cause de eux qu'on se sent vraiment tranquille. Parce que mna muhiso wa dakika ndawo. Wendji wahanyu kamtsuenda mwaremane bo metso mishanani. Sha ngamwenda wambuliane mapvadja hao mdjibiwa. Mdjiba ni mdori na ma sac de frappe. Koma mwanamme mdrumshe ya huniko zungu zaha. Hudja maudu hurende ha ennemi wahe. Ça c'est quoi ça? Yo ndi mana ndje tura muyenge, mitsi muyengeni. Eka zidje zahe mwanamme ne mwanamshe ngardjo zamba. Hata mpaka pvo ndapvo, boum! Je vais aller au boulot. Mnyezi Mungu nanike hatima ndjema, s'il vous plaît. Mnyezi Mungu yadjaanlie wanashe hatru nutso uzaya mkane twama kamdjo uzaya. Na mkane twama ka ngamdjo uzaya, mes sœurs. Vous les hommes kalbosh. Na mretse cinéma. Danyi mwanamme udjo kana problème yake kazaya. Yo uniko mwana Mungu sha tsi ndawe. Bani ngodjo enda wahise mna dakika pvo tu vas faire des enfants. Comment tu vas faire des enfants? Pvatsina Mnyezi Mungu hamba ukaya mwana nandji. Bo madjinga, ma pervers. Sha ngamdjo dja mdore ngazi nationalité ngono wazalwa hunu watsori traumatisé. Ridjoka ze kartasi walo nazo. Wenda watundu wababa hunu wadzadze hawo. Wadjo ndra kaula mdzadze hahe habala dzina litsolaha. Mbaba hahe habala dzina litsolaha. Mbaba hahe yalahulu. Ngera be nyinyi mwadja nyumeni mwadja 2021. Na nyanyi mwadja 2000. Na nyanyi mwadja 2000. Mdje hunu mdje mdo traumatisé wandru. Haswa nde ze kartasi za ndrabo zahanyu. Ridjo heli mzihundrao. Moi, mon père, il a nationalité. Mbaba tuna mgena nationalité sule. Ehe. Izo zihundru dje. Ngudjo dja mihade. Ukaya mdru yazalwa Komori. Wo ye Mfarantsa. Ye Mfarantsa falsifié, ye Mfarantsa administrativement. Mais elle est pas Mfarantsa vrai. N'importe quoi. Boum.